Eis-Ministru Edukasaun Bendito Freitas klarifika kazu produsaun kaderneta iha mandatu kintu governu falla iha tékniku. Iha loron 19 fulan Janeiru tinan 2024, Tribunál halo dispensa ba eis-Ministru Edukasaun, atuál Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Bendito Freitas, kona-ba kazu produsaun kaderneta eskolár iha mandatu kintu governu konstitusionál. No iha loron 15 fulan ne'e, Tribunál Judisiária Primeira Instánsia fó prazu loron 10 ba Bendito Freitas atu hato'o depoimentu ba tribunál relasiona ho kazu produsaun kaderneta eskolár ne'e. Maibé hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika tersa ne'e, Bendito Freitas la fó komentáriu kona-ba atu bá iha tribunál, maibé governante ne'e klarifika katak kazu ne'e administrativu no fallansu tékniku, tanba ne'e lojístika sira mak haree kazu ne'e. Kona-ba kazu ba kaderneta ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e kazu ida ke administrativu tebetebes. Ne'ebé ke iha ne'ebá produsaun kaderneta eskolár ba ensinu tékniku vokasionál, valór ida 20 mil dólares. Ne'ebé ke kompañia ida naran Taliti mak bá halo produsaun. I iha kotuk ne'e pájina por omisaun sira-nian, kala halo, hasai tiha pájina haat ka ne'e la tama. I ne'e kestaun tékniku ne'ebé ke lojístiku sira haree kona-ba ida-ne'e, la iha buat ida. Ministru iha kompeténsia tomak atu asina para atu bele estudante iha direitu simu sira-nia kaderneta eskolár. Ida-ne'e prinsípiu, mas kestaun administrativas ida-ne'e sai falta ne'e, ha'u sente ne'e, ita hakarak justisa ida ke justa. Iha mandatu kintu governu, Ministériu Edukasaun, ne'ebé momentu ne'ebá lidera husi Ministru Bendito Freitas, halo kontratu ho kompañia Taliti hodi halo produsaun kaderneta eskolár ba pájina 40, maibé kompañia ne'e halo de'it ba pájina 36, nune'e eskola balun la utiliza kaderneta tanba la tuir akordu kuantidade pájina nian. Maske kompañia ne'e prodús kaderneta la tuir kontratu ne'ebé mak iha, Ministériu Edukasaun kontinua halo pagamentu ba kompañia ne'e, nune'e Ministériu Públiku konsidera hamosu prejuízu ba Estadu, hodi kondena ema na'in-haat, inklui atuál Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ho krime abuzu podér ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 297. Ekipa kobertura, GMN.